Hello guys, good morning. To mo hope kura ase apni khan bi sob manu bhal hobo koikena hope kura ase. To mo aji to mo la bosti visit kuribole aha ase. To kunba to koi thake Semakhodor pra koi di na enika koi thake na. To karne kunba to buje, kunba to na buje ne karne moi aji to Sema la khodor pra visit kuribole na. Etu karne just de la akihu pako ithulu akeu no tina hupaqo no tina atosa cheni tina ningu kekha tina hu ithulu akani chila hu no tina atosa atosa pini ne hupaqo no ne ha ki ye ti hina hino ningu kekha wu ningu no ngo akeu kha ne head camera na ki. Airo tu shishani. Shani. Axamlo qo ghi shi aghi lakhi shi pigha. Axamlo qo ghi shi aghi lakhi shi pigha niwi. Iskena la. Oh. Second part la, second part la, first part la, seven part la, ta first, seven. Pension, pension tebe kike pue, da kera te. Ike ti hilana ishi, ikdona ishi lo na pa ti. Hilana ti akho kila. Akho kila lo na. Hilana ti ningo ishi akho kila ani ti hilana ishi lo. Zau, wa yamo. Hu akho kila nchile. Huno, huno, nigham kukuho ki. Pani wu. Hipau la zilo kela, hi step ithulu ani chi. Hi step la na kukuho ki be akeu. Nigham kukuho ki heni wu. Wu, this is Island Union Baptist Church la. Heni wu. Ino ni kukuho ki kene. Nigham la kivi wu. Step likhi wu. Aghi lopcho shi shi wu. Nigham ye shi aghi lopcho shi shi mla pa tani shi wu. Pete ne hi khochi kivi ye ti hi ye. Council hall le. Le khochi ni. Ti ha ni wu. Wu. Aghi lopcho shi. Ipu ti hi na hi ya. Aki qo pi ani chile. Hipau ye. Ye hipau sa ye. Amghalisa. Hina amghalisa pini wu, ningo wu. Hi ithulu ani chile. Hina tina. Axamunu kivi wu. Akhala ne shi. Aghi lopcho shi. Ju kivi to shi. Ishi pu tina. Hilana ishi lo na pa. Hu ala ithulu akeu ike he ala zilo na pa. Hu na akhakhu. Hu ningu ye asa ye kütüta. Ishi kemu ningu ye akuho ye lakhi. Ishi kemu ningu na hi lo veni chile. Hi lo vekeu no. Hina tina akhakhu vejo ishi lo veni. Ishi pu. O aki hi ithulu ani chile. Hina Sunday school ki. Hi ani wu. O aki hipau ithulu ani chile. Aki hipau no tina. Hina council hall. Kughong ijisna mlani hiu ye hakhi shile. Eti. Mlakhi kyo mlakhi mpi kemo. Aghi le shi mlai kuchini wu. Nongo ithulu nani wu. Ishi mlani wu. Tina akhakhu na sa bench le, akhakhu le. He bakani wu. Ikdona. Hogdona isa shwa bu tina hilana ti akhakhu shwa. Ige te aki shani wu. Aghi lopcho shi wu. Ipu hi gari la ithulu akeu hi ye. Nisak dona ishi lo veni. Ishi pu nisak dona ilo ve pu tishi pu. Hina Zunheboto iqulu ve. O hina tina. Dimapur lo veni ishi nani. Aksamqo akipimi qhesüpeni shiani, atalana ighono ishi khetsüne ipeghi pu gha keu shiani o video ghi ishi clear shi ithumla mtha ke ikemu akipimi qhesüpeni shiani. Ike ti aki hipau ithulu akeu hiye inaki shiani wu, aghi lopcho shi wu. Inaki khosü tsa ngini hini. Aki shana shiwu aksamqo. Aghi lopcho shiwu. Aksamqo ino ito hi alo kivi shi akeu ye. Itohi ini sasü kushou puno. Le pa shikimthi, pano yu subscribe shitsü. O yu video jutsü ishi ke ghono, ini shikimthi. Yu video shijutsü ani chiu. Akhukupu hikini aksa mqo support pi akeu ti hikini wu. Nogho jule. Aksa mqo jule wu. Eku kela tinchani bo hiye. Azhas. Ishi pu ti aiko khola pu ti ishi khabo. Ighono juvike aghile kuchou shu. Ichi heku pa. Ishika. Kuna shepukhu. Ishika le. Ipu hiye. Hukungu na shepu. Ipu ye we. Akho na amlo. Ishika le. Amla hi. Kheli mko itha mko ho. Kheli mko pala jupeni ye. Akütsü ahu qo pe pange. Ipu hiye ku kau hiye we. Hiye ava pukhu, khole pu pe pani. Audu ko olo anha chekeu ke kha timi ye she. Lhavena pa cheni ono lhapu pa. Hiye aluqo aki jou ki. Aluqo hina aki jou ye kaha va ke ke ti hipau. Ye khali mko ye mtha ke. Aghi kichimi na mogho keu kishena pa chekeu o amko khoti ghona amko tuthu khikeu ke. O ti hila wi. Aki hila ghi shaghi lukeu shani. Ishiu. Khaghi apasü na pethaghi keu. Ishi tiqheli mla mla pani wu. Aghi lukeu shaki ti ishiu.